Sakantikon rimchaksoenga channel-ona, ian koborde sakgipinni segipako sekimang dongengana Shillongo. Uni gimino jikgipani uno call record-o ba u·iachina ba ma·siachina aganatani gimino na·simangna ia video-ko ra·baenga. Na·simang video call record-ko knachengbo. Anga angni segipako mesokatenga. Ia me·chikara angni segipako ra·e dongenga. Uni gimin anga ma·gipa pagipa mangna iako mesokatenga. Nanganode na·songni demechikgipako name sason ka·china gita mesokatenga. Dakemingna na·song ka·sapae na·songni demechikgipako rimebo, ong·janode anga na·simang rimeja ong·ode anga na·simangni demechikko case chalaigen. Iasan ong·aia angni aganetanirangde. Na·simang call record-ko agangipa kattarangko, uni jikgipani agangipa kattarangko knaha, uan sakgipinni segipako seke dongenga, nama ong·ja, uan me·chik da·o phone ka·e Nimita Marakni aganatgipa songara Khasi Ragoni ong·a. Uni gimin da·o after Marakni jikgipa kattala seke donggipara Gauravadani me·chik ong·ana. Nemang Gauravadani manderang sabarang niksoengachimde, manderang mahari, mama, ada dakgiparangna, na·simang niksoengachimde channel through, u·iatpachina ba ma·sichina ia channel through, nemang uni jikgipa angni channel-ona sokataha iako tariachina, uni gimino tariatenga, uni gimino ua me·chik skanggipa segipa ra·ahachim ine aganenga, uno jikgipasa agatenga, uni gimin na·ba sinsan je name tariesa sing·na nangachim, sakgipinni jikko duk on·a sakgipinni segipako seke dongade nama ong·ja. Tangka paisa man·ana dongana seke mikboke ra·ara ong·ja. Sakgipinni me·chik ska ong·e me·chikni dukko sakgipinni sekoba ma·sichakna nanga. Maidatan duk ong·gen me·chik ska sakgipinni segipako seke donggenchimode me·chik ong·e, me·chik ong·e an·tangba me·chikni gisik ong·eming me·chikni dukni gisik sa·dikaniko ma·sichakgipa ong·na nanga. Uni gimino ia channel through parakatani giminsa tarakatenga. Uan ma·drang maharina u·ichina ba niksochina uano uan depante saksani pagipa ong·a mo, namen dukni ong·a, bising nokdangna. Na·a sakgipinni segipa uandake seke donggenchimode, angni channel through niksoengachimode na·simang mama adarangba skie ba rime ra·epachina nimang mol·molniko dakatenga jikgipa ong·jaode case FIR ka·genokna, na·songna namjawa, maina inoba sakgipinni segipa bi·sa donga mo, bi·sa donga, pante ong·ode mamung ong·jasan bi·sa donga, jikgipa gnang. Uni gimino jikgipa uno namen suk ong·chakgijaniko parakataha na·simang knarikenok. Uni gimin angni channel through maiba anga na·simangna gualaniko ba aganahode kema ka·pachina. Aro maiba katta nangchongmotgipa kattarangko na·simang u·iatna nanggenchimode screen-o phone number ong·ba donga, uko ka·e u·iatna man·gen. Sakantikon chakchigen Isolnina, mittelbea, iasan da·alni video-rangde.